Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef yiwen n wulɣu i d-tessufeɣ tnemhalt n terbaɛt ilemẓiyen inalayen n Leqbayel, la JSK, la direction de la JSK, anda i d-twekked belli tbedd ar tama n Ḥakim Meddan, anemhal yettabaɛen addal, donc le directeur général chargé des sports, Mass Ḥakim Meddan, i d-convoqué yiwet tesqamut n la discipline n la ligue de football professionnel bac ad iɛeddi zdat-s ass-akini ɣef les déclarations apparemment. Taki ur d-tedda ara le communiqué-akini, balak icudden ɣer les déclarations-ines anda i d-yewwet di l'arbitrage. Di tama-s, la direction n la JSK deg ulɣu-yakini twekked-d belli attan tbedd ar tama n Ḥakim Meddan, u tesmekta-d belli teccetka ɣer la fédération algérienne de football, anda i teccetka ɣef lɣelṭat i xeddmen les arbitres, i xedmen les arbitres i temliliyin iɛeddan gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer, CSC akked Lmuludya n Wehran, anda i d-tenna belli, bien sûr, la direction ad tbedd ɣer tama, ad teṭṭalab neɣ ad teddafaɛ ɣef izerfan-is deg wayakini, neɣ les intérêts-ines, les intérêts de la JSK. Ma tebɣam ad wen-d-sekneɣ le communiqué officiel amek i d-yeffeɣ. Le directeur général chargé des sports, monsieur Hakim Meddan, est convoqué ce matin, lmeɛna-s ass-agi n wass lexmis 24 tuber 2024, par la commission de discipline et de la ligue de football professionnel. La direction de la JSK, par le biais de son président, monsieur Ould Ali El Hadi, tient à exprimer son soutien total à monsieur Meddan, rappelant également avoir déposé une requête auprès de la fédération concernant les erreurs arbitrales survenues lors des rencontres face au MCA, CSC et MCO, affirmant ainsi l'engagement à protéger et à défendre les intérêts de l'équipe. Voilà, d waki d ulɣu i d-tessufeɣ terbaɛt la JSK ɣef lwin 10 tṣebḥit neɣ ɣef 9 wac tṣebḥit, anda i d-tenna ṛṛay-is ɣef temsalt-akini. Donc, voilà, tamsalt-akini tura ad nwali d acu ara texdem la commission de discipline, xaṭer neẓra ticki ara ilint des déclarations akini, tiswiɛin yettabaɛ-itt-id axeṭṭi, soit ad xeṭṭin un responsable, suspendu, soit ad xeṭṭin ɣef winnat, ad xeṭṭin s yidrimen, soit la suspension, neɣ d idrimen, neɣ i snat, généralement, akka i ḍerrunt. Est-ce que ad ssiwḍen ad xeṭṭin medden ɣef wayakini? Pourtant, ayen d-yenna, walant akk les observateurs, les erreurs d'arbitrage i yeḍran d la JSK di temliliyin iɛeddan, i leɛmer i d-llant akkenni, ad vraiment d timeqqranin, anda l'arbitre ad iwali un penalty zdat-s, amyurar ad yesseɣḍel amyurar di les 18 mètres, ad yessignali un penalty, umbeɛd la VAR ad s-id-siwlen, ad iruḥ ad d-yuɣal ad t-yannuli, sakini i leɛmer i d-teḍra temsalt akka am takini. Donc, c'est flagrant, nnant-id akk les spécialistes, i l'ENTV, aṭas les chaînes, wid yettabaɛen timsal n football, nnant-id amek, umbeɛd ad d-yili une déclaration, kinin amfarag yeɣleḍ, ur ilaq ara ad t-id-tiniḍ, c'est pas normal. Donc, sakini tura diɣen, aṭas llan wid yeqqaren llant kra mahat deffir n wayakini, nesla kra n les déclarations, u diɣen yella, ttilint leḥwayeǧ akini, axaṭer ccek yettili daymen. Axaṭer tilufa ur tteddunt ara akken iwata di le football-nneɣ. Aṭas n wid i d-yewten i la VAR, qqaren-ak la VAR akkenni, ilaq-as la VAR ula d nettat. Axaṭer ur iṣeḥḥa ara, ur ssinen ara xedmen la VAR, neɣ la VAR akkenni xedmen-tt normalement bac ad ɛiwnen l'arbitre ad iwali mliḥ l'action, ma yezgel-itt, anda yella, iwala par exemple l'action, iwala amek yeɣli ujewwir neɣ kečč ḥaǧa, s la VAR ad s-id-fken plusieurs angles, ad yexẓer mliḥ, ad yaf belli yezmer ad yexdem une décision claire et nette. Mačči la VAR ad s-id-siwlen, ad iruḥ, ad s-inin xdem akka, netta ad yexdem akkenni. Takini, imahat la direction de la JSK mi teccetka akka, nekk amer lebɣi, mačči tcetki, ad s-demande une commission d'enquête ɣef la VAR, akka ad d-sfehmen ṣḥab la VAR-nni amek i ssawḍen ar wayakini. Ilaq une commission, axaṭer tura la VAR, les images-nni ttwajemɛent, donc ilaq ad d-sfehmen ṣḥab n la VAR, ad d-inin d acu i ten-yeǧǧan ur walan ara lɣelṭa akka am tinna. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Mazal nettawi-d isallen akken nwaɛa yid-wen, qqimet-d yid-neɣ, bien sûr, kul ma yella kra ad awen-t-id-nawi, ad nuɣal ɣur-s. Surfet-iyi, bɣiɣ akka ad kurijeɣ la date, d ayef i heddreɣ tiswiɛin kan akka. Tanemmirt-nwen, ar tufat.